3 rounds. Number 3, basic. Parameters, diba? Ito, diba? Ito ka. Ito ka. Ito. Basic natin, 3 lang. Shuffle. Yan. Yan na, kaliwa ka. Yan na. Shuffle mo na. Basic lang. Shuffle. Yan. Pero di, ito pa. Steady lang. Ito, shuffle. Talon yan. Tapusin mo, suntok mo, bago ka. Talon. Ready. Talon. Ay, talon. Tapusin mo ng suntok. I-stop mo muna suntok mo. Stop mo na ha. Yan. Yan. O, isa pa. Last. Yun ang shuffle. O, kabila. O, yung shuffle yun naman ha. O, kanan shuffle. O, kanan naman isipa mo. Tapos ka kaliwa. Para matuto yung kanan mo. Yo. Hindi pwede di matuto yan. Bila. Ito. O. O, tapos kanan kaliwa. Kanan tayo. Kabila. Sen. Yan. O, ito pala kaliwa. O, dapat dito ka magaling. Kaliwitin na. O, dito to. So, kabila. O, change ka. Yan ang kanan. Yan. O, okay. Ulit. Yan ang kaliwa po mo. Diba? O, ito. Yan, ito. Tapos na tayo dito eh. Kanan tayo. Yan. O, balikan. Kanan ka. O, kanan. Yun. Okay, game. O, fair. Ito, gagalaw ka na tayo. O, dito man lang. Yan, taas lang. Isipin mo kalaban mo ko. Jab lang. Yan, straight. O, jab straight. Uppercut straight. Uppercut straight. Tanawan yung pan. Tingnan yung pan. Uppercut straight. O, ito ha. Straight, back face. Lampas mong paa doon. Back face. Yun. Okay, jab straight mo na. O, sapol. Back face anong kabila ha. Back face, kabila. O, back face. Lampas mo doon. Paa mo. Para makaikot na. Yun. Basta pag back face lahat pa harap. Patubangan ha. Okay. Jab lang. Jab. Okay. Ito. O, jab straight. Okay, jab straight. Tatlo. O, tuhod. Bigat. Elbow. Okay, jab straight. Okay, kabilaan. Bigat. Jab straight. Okay. Kick. Back face na. Ito. Paa mo doon. Para makaikot ka. Yun. O, kabila naman. Lampas mo paa doon. Para makaikot ka. O. Yun! Oh, magaling ka gumawa yan. Jab lang. Right. Jab right. Uppercut right. Oh, time.